Jo, dzięki Uchol za nominację. Lecimy z tym. Raz, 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 raz. To tylko 16, ty sprawdzaj lub polej fidu. Jestem gościem, co bez kitu do bitu dorzuca swój chuj, nie biorąc za to profitu. Zamiatam tu paru typów, których wcale nie mieli wstydu w ogóle wziąć do mainstreamu. Obieram azymut, by stawać się coraz lepszy, choć nie robię tego synu dla cashu i błysku fleszy. Mnie cieszy, gdy moje wersy wpadają tobie do ucha i wracasz znów tylko po to, by znowu rapu posłuchać innych. Może to wkurwiasz, lecz chuj tam nie moja sprawa. Mają tak wielki ból dupy od środka, aż ich rozsadza. Nie dadzą rady tak latać, napawa mnie to nadzieją, że kurwy na światło dzienne już więcej tu nie wypłezną. Może znikną z pandemią, co żniwa zbiera jak kosa. Nie wszystkich powinna sięgnąć, więc dorzuć swojego grosza. Akcja banalnie prosta, weź ostaw choć jeden browar, bo nawet i taki piątak wspomoże ci służbę zdrowia. Jebać pseudo-rapy, dam zastrzyk mojego stylu, co nie zatrzyma wcale tu żaden koronawirus, bo od zawsze azymut obrany na szczerą gadkę. Rap prosto z serducha, z podwórka na twoją klatkę. Jebać pseudo-rapy, dam zastrzyk mojego stylu, co nie zatrzyma wcale tu żaden koronawirus, bo od zawsze azymut obrany na szczerą gadkę. Rap prosto z serducha, z podwórka na twoją klatkę. Dokładnie tak. Lecimy dalej. Nominuję Konopa z Freestylomanii Polska, Youngsa i Sztachana. Pozdrawiam panowie, miłej zabawy.